Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Куьн яхшы болсын, баалы йолдаслар. Заман соьле 13 саьат 10 такыйка. Баслаймыз «Каныгаслык — ол аьдемнинъ биринши касиети» деп аталган бизим радио беруьвимизди. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Ануарбек Култаевтинъ «Данъылда» деген ятлавын. Бала болып данъылда мен кеземен, шоьлде мага аявлыды баьри зат, бирге тыныс мен аламан оьлен мен, язлык куьннинъ саьвлесине ютаман. Мен суьемен яз куьнинде данъылда тынъламага буьлкилдеген юрегин, калай аьруьв кенъ шоьлимде ава да сылув кыздай зифа бойлы тереги. Мен ишемен каналларды, сувларды, олар даьми сувык карбыз оьзектей. Мен коьзим мен тентемен кенъ кырларды, коьз алдымда 90 туьрли шешекей. Шоьлде сеслер кеше-куьндиз ятпайды. Куллык десенъ, куьн сайын да кайнайды. Машиналар тизилискен шынжырдай, ян-якларга аслык алып шабады. Дагестан илмилик орталыгынынъ тарихи, археология эм этнография институтынынъ бурынгы эм орта оьмирлердеги тарих боьлигининъ тамада, илми куллыкшысы, тарих илмилерининъ докторы, профессор Даниэль Кидирниязов «Ногайлардынъ енъуьвге косымлары» деген макаласында булай язады. Май айында Россияда баьри де халклары оьрленуьв йолында болган савлай дуныялык ямагатшылык Уллы Аталык кавгада 20-ншы оьмирдинъ кастасы герман фашизм енъуьв куьнин белгилейди. Уллы Аталык кавгадынъ авыр йыллары калай Керуьв Кавказдынъ халклары уьшин болса, солай ок савлай кыралдынъ яшавшылары уьшин де авыр сынав эм соны ман биргесине олардынъ тарихинде баьтирлик, йигитлик болды. Совет аьскершилердинъ эм яшавшылардынъ коьлемлик баьтирлиги явды састырды, саьспеклетти. Немецлер сол заттынъ себебин, булакларын анъламайтаган эдилер. Биз халкымыздынъ йигитлиги мен тек оьктемсимеге боламыз. Аьлбетте, заман озады эм йылдан йылга Уллы Аталык кавгасы бизден эрек таяды. Ама биз халкымызга не затларды басыннан кеширмеге керек болганын бир заманда да мутпаякпыз. Керисинше, йыллар ман бизим йойымларымыз боьтен де бек сезиледилер. Неге десе, бу кавга аьр бир аьелге битпейтаган яралар салды, кавгадынъ канлы колы тиймеген аьел бизде йок. 1941 йылдынъ 22 июньде фашист Германиясы СССР-ге анъсыздан шапкынлык этти. Европада экинши фронттынъ йок болувы ман пайдаланып, немец фашист баскыншылары кыралымыздынъ кубыласына уьйкен куьшлерин тасладылар эм Керуьв Кавказга, Кырымга кирдилер. Баьри де халклар ман бир болып, Дагестаннынъ, Шешен-Ингуш ерининъ, Ставрополь крайынынъ, Карашай-Шеркеш эм Кырым юртларынынъ ногайлары да кыралды коршалавга коьтерилди. Карашай-Шеркеш автономия областининъ Уьйкен Халк авылыннан Юсуф Шабанович Агурлиев аьскерге шакырылганнан сонъ, Кабарды-Балкар юртынынъ Прохладный каласында кыска болжалды курсларды оьтти. Окув битирген яс аьдемди Кавказдагы аргы ягындагы фронтка 162 танк взводына йибердилер. Юсуп Шабанович Кавказды, Краснодар крайын босатувда катнасты. Луганск областинде озган согысларда бавырдасымыз белгисиз йок болды. Кавга йылларынынъ сынавларын бизим тувган элимиздинъ баьри де халклары йигитлерше басларыннан кеширдилер. Явы ман согысканда, исте де олар йогары эрликлерин эм ян аямаслыкларын коьрсеттилер. Сол кыйынлыклар уллы кыралдынъ коьплеген халклары ара дослыктынъ эм келисуьвликтинъ берклигин сынавга айланды. Уллы Аталык кавгасынынъ басында Дондагы Ростовтынъ туьбинде Карашай-Шеркеш автономия областининъ Эркин Халк авылыннан Хасан Мурадасилович Каракаев явы ман йигитлерше согысты. Онынъ ердеслери Катаганов пан Бесакаев Ростовтынъ туьбинде гитлершилер мен куьрес бардырдылар. Олардынъ баьриси де орденлер мен эм коьплеген медальлер мен савгаландылар. 1917 йылда Карашай-Шеркеш автономный областининъ Уьйкен Халк районынынъ Кызыл-Юрт авылында тувган Халил Махмудович Матакаев 1941 йылдынъ июнь айында Керуьв Кавказ аьскершилик округынынъ кавалериялык полкына кызмет кылувга шакырылды. Ол бас дегенде Ростовтынъ, сонъ Сталинградтынъ туьбинде согысларда, Одессады, Украинады босатувда катнасты. Халил Махмудович «Йигитлик уьшин» медаль мен савгаланды. Карашай-Шеркеш Республикасынынъ Эркин-Юрт авылыннан Абдулмалик Исмаилович Атуов аьскерлерге 1937 йылда шакырылды эм 1940 йылда демобилизацияланды. Уллы Аталык кавгасы басланганда оны яне элди коршалавга шакырганлар. Абдулмалик Кавказдынъ аргы ягындагы фронтка туьсти, кыралымыздынъ коьплеген яшарлык юртларын явдан босатувга катнасты. 1943 йылдынъ декабрь айында авыр яраланып, уьйге йиберилди. Ол коьплеген аьскершилик медальлер мен, солардынъ арасында Совет аьскерининъ эм флотынынъ 30 йыллык мерекели медали мен савгаланды. Атасыннан сонъ фронтка оьз ыркы ман 17 ясындагы тувынгыш улы Юсуф Атуов та кетти. Бас дегенде ол Моздок каласында кыска болжаллы курсларды оьтти. Сонъ Кавказдынъ аргы ягындагы фронтка танкларга карсы 163-нши батальонга туьсти. Юсуф Моздоктынъ янында яв ман каты согысларда катнасып, медальлер мен эм етекшиликтинъ муьсиреви мен белгиленди. 1943 йылдынъ декабрь айынынъ ызында ол да каты яраланып, уьйине кайтпага керек болды. Абдулмаликтинъ иниси Валид Исмаилович Атуов аьскерге 1942 йылдынъ февраль айында шакырылды. Валид 1137 Ростов полкынынъ 389-ншы Тамань атув дивизиясында кызмет кылды, автоматшылар ротасында атувшы болды. Яв ман согысларда коьрсеткен йигитлиги уьшин Валид Атуов уьшинши дережели Данъклык ордени мен савгаланды. 1944 йылдынъ январь айында Керчьтинъ янында яв ман каты согысларда ортакшылык этти. Оны Кызыл Байрак орденине де атадылар, эм, оькинишке, йигит ердесимиз бир кесек заманнан сонъ белгисиз йок болды. Муратхан Мустафаевна Курмангулова да, ол 1941 йылдынъ июнь айында Черкесктинъ медицина училищесин кутылганнан сонъ, савлай курсы ман бирге Туркмениядынъ Красноводск каласында орналаскан госпитальге йибердилер. Фашистлер Керуьв Кавказга келгенлерде ол медсестра болып аьрекетлейтаган эди. Муратхан биринши дережели Аталык кавгадынъ ордени мен, Константин Жуковтынъ медали мен, 1941 — 1945 йыллар Уллы Аталык кавгасында Енъуьвдинъ 50 йыллыгы деген мерекели медаль мен савгаланды. Кавгадан сонъ ол партия райкомынынъ секретари, Ыдыхабль авыл советининъ председатели, Ыдыхабль районынынъ санэпидстанциядынъ бас врачы болып аьрекетледи. Шабаз авылыннан Юнус Якубович Кубанов тылда тракторист болып иследи. Ол коьплеген савгалар ман, грамоталар ман, сонынъ санында 1941 — 45 йыллар Уллы Аталык кавга йылларында данъклы иси уьшин медаль мен белгиленди. Уьйкен Халк районынынъ Кызыл-Юрт авылыннан фронтка кеткен эр кисилердинъ куллыгын тылда калган кыскаяклылар, эсли аьдемлер, балалар оьз мойынларына арттылар. Мундагы «Нацэскадрон» колхозында аьрекетлеп басладылар. Яс кызлар Пашахан Баисова, Асият Матакаева, Рабият Магомедова аз заманнынъ ишинде трактористтинъ кесписин окып, аьрекетлеп басладылар. Олар звеньевой Муратхан Булатуковадынъ етекшилеви мен арымай сутка бойы куллык эттилер. Коьплер солдыслардынъ арасында Нурхан, Ажихан Мижевлар, аьптели-синъиллер Матакаевлар, Бештауовлар, Шурумовлар, Али Туркменова, Коша Аджиева, Кату Купчакова, Таьтим Салимгереева фронтка кеткен эрлерин авыстырмага шалысып, билеклерин туьрип аьрекетледилер. Адил-Халк авылыннан Рабият Аскерова-Керейтова, Черкесктинъ аскершилик комиссариатын 1940-ншы йылда Ставрополь крайынынъ Кочубей районына коршалав курсларында аьрекетлемеге йиберди. Ол 1941-нши, 45-нши йыллар Уллы Аталык кавга йылларында «Данъклы иси уьшин» медаль мен белгиленди. Ставрополь крайынынъ Кочубей районынынъ Карамурзай авылыннан Якуб Исаевич Алимов Новороссийсктинъ туьбиндеги Малая Земля деген ерде йигитлерше согысты. Бу плацдармда согысларда 225 куьннинъ эм туьннинъ бойында оздылар. Лейтенант Алимов биринши дережели Аталык кавгадынъ ордени мен белгиленди. Уьйине коьплеген яралар ман алып кайтты. Карашай-Шеркеш Республикасыннан Зекерия Катаганов кавгага онынъ биринши куьнлериннен ок кетти. Ол Моздоктынъ янында орналаскан 320-ншы атув дивизиясында кызмет кылды. 1943-нши йылдынъ январь айында дивизия гитлершилер мен каты согыслар бардырды. Сол согыслардан сонъ олар Ставропольеди, Кобанды, Дондагы Ростовты, Кырымды, Донбассты босаттылар. 1943-нши йылдынъ 24-нши ноябринде Зекерия Таганрогтынъ туьбинде ян берди. Кува уьйкен халк куьбининъ партизанлары Марух эм Клухор кешуьвлеринде коьп кере йигитликлерин коьрсетпеге уьлгирдилер. Кобан сувынынъ бойында Карашай-Шеркеш еринде Кырымхан атлы кишкей кыз яшаган. Ол тек 12 ясында эди. Белгили партия аьрекетшиси Бавбек Межевтинъ кызы Кырымхан шынты патриот болып оьсти. Ол оьзининъ уллы кыралын да, кишкей элин де савлай юреги мен суьетаган эм атасы ман айлак бек байланыслы эди. Атасы Бавбек ога суьйип Кырлув деген айтатаган эди. Бала айлак эрте оьсетаганына эм онынъ тийисли балалыгы болмаганларына эр киси бек кайгыратаган эди. Немец баскыншылары ман куьресте партизан отрядтынъ етекшиси, партия райкомынынъ секретари Бавбек Межев те, онынъ кызы Кырымхан ян бердилер. СССР-динъ Оьр Советининъ Президиумынынъ 1965-нши йылынынъ 2-нши сентябринде алган указы ман келисте 12 ясындагы Кырымхан Межева «Баьтирлик уьшин» медаль мен савгаланды. Бу уллы енъуьвге косымларын эткен ердеслеримиздинъ тек айлак кишкей кесеги болады. Юзлеген, мынълаган бизим бавырдасларымыз согыс майданларында ян бердилер. Коьплер авыр яралар алып, сакатлыкка ушырадылар. Бир кесеклери уьйлерине енъуьв мен кайттылар. Халкымыздынъ ортак иске эткен косымы айлак маьнели эм уьйкен. Эм биз сол зат акында мутпага керек тувылмыз. Баалы йолдаслар, соьле сиз тынъладынъыз Даниэль Кидирниязовтынъ «Ногайлардынъ енъуьвге косымлары» деген макаласыннан бир уьзикти. Баьтир элдинъ баласы, биз де кетип барамыз. Едилди алдырып, аргымагын талдырып, атай мынан анайга агып салып кустырып, азды-ав меним ногайым-ай. Хан Едилди алдырып, ак Яйыкты соьндирип, Ак Кобанда акыр ногай барды деп, аласасынъ тепкилеп, алгасады-ав ногайым-ай, алгасады-ав ногайым-ай. Алгасады-ав ногайым-ай. Акырысы бир куьнде Ак Кобанга йыйылып, ак шатырын курдырып, аскар тавга сыйынып, аякланды-ав ногайым-ай, аякланды-ав ногайым-ай. Кабагыннан бир кийген кабарты ман дос болып, шекесиннен бир кийген шеркеслер мен дос болып, шекеленди-ав ногайым-ай, шекеленди-ав ногайым-эй. Шекеленди-ав ногайым-ай. Акырысы бир куьнде аюв кедей ханларды аювдайын акыртып, аздадай ыскыртып, Хан Едилде эркин яйлар ногайым-ай. Хан Едилде эркин яйлар ногайым-ай. Хан Едилде эркин яйлар ногайым-ай. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Юсуф Аюповтынъ «Боьриге анъшылав» деген хабарыннан бир уьзикти. Неше бир кыралларда учёныйлар боьриди санитар деп санайдылар эм оны аттырмайдылар. Бизим кыралда боьрилер халк хозяйствосына энди де уьйкен зарар аькеледилер. Эне соннан себеп кыралымызда сав йылдынъ ишинде боьрилерди оьлтирмеге изин бериледи. Аьр эркек боьри уьшин оны оьлтирген эм государствога саткан аьдемге бизде 50 маьнет, ана боьри уьшин 100 маьнет савга тоьленеди. Областимиздинъ ерлеринде сонъгы йыллардынъ ишинде боьрилердинъ санынынъ оьскени белгили. Оны боьтен де малшылар, каравшылар, егерьлер аьруьв биледилер. Коьбинше боьрилер тав отлакларында, коьп сак болмасанъ, малларга зарар этедилер. Быйыл куьзде областимиздинъ тав районларындагы агашлыкларга Грузиядан, Абхазиядан эм баска яклардан боьрилердинъ келуьвлери эм олардынъ малларга этетаган зарарлары коьп аьдемлерди тынышландырады. Алексей оьз йолдасы ман бирге боьриге анъшыламага бараяк болатаганы ай болды. Кешигуьвдинъ маьнеси, анъшылав алатлары, мине деген анъшылар, тийисли ийтлер аьзир тувыл эдилер. Кене болса да, Алексей алты аьдемнен туьзилген анъшылар куьбин, эки анъшы ийтти алып, Мара авылына узак болмаган Карагаш деген бийик каялы койы агашлыкка келди. Куьздинъ ашык куьни, узакта болмаган карлы тавдан соккан ел елемектинъ сувыгы келеди. Анъшылар кеше конмага агашлыктан узак болмай орналастылар. Куьн кавыспай турып, Алексей эки йолдасы ман боьрилердинъ ызларын карамага агашлыкка кетти. Кара-конъыр туьсли эм алагаз мазалы ийтлер куванып, анъга бараякларын сезгендей, костынъ тоьгерегиннен суьйкенишли айланадылар. Алексей йолдаслары ман йолынып келген сонъ, агашка илинип калган болып табылган боьридинъ ябагысын коьрсетип, йылгада коьп ызлар коьргенлерин айтты. Мунда келген анъшылар агашты суьзип шыкпага мырат эттилер. Эки ясты ийтлери мен боьрилердинъ ызларына йибердилер. Калганлары доьрт шеккеде анълып олтырдылар. Мине ярык куьн болды. Агаштынъ иши мен эки ястынъ айт-уьйт деп келуьвлери эрекке эситилинеди. Сонъ тып-тынык болды. Данъылдап мылтык атылды. Сол замандагы сегиз боьридинъ эки боьлинип баска агашка авып кеткенлерин де коьре калдылар. Кене де эки яс айт-уьйт пен ясырынып олтырган йолдасларына келдилер. Анъшылар бир ерге йыйылып, булардынъ не затка атканларын сораганда, терлеп пискен яс анъшы: «О ийтлер бир ызга туьсип йоьнедилер, сонъ артларына кашып бараятырлар. Эки-уьш боьри ийтлердинъ артына туьскенлер. Узак болса да, атты мине боьрилер баска якка каштылар», — деди, коьзлерин батлатып карап бизге. Анъшылар сол саьат ок агашты курсап алып, сокпакка ерлерине олтырдылар. Баска эки яс савытларын колларына алып, агаштынъ тоьмен бетиннен оларды йогарыга кувмага кеттилер. Агаштынъ тоьмен бетинде айт-уьйт эситилинеди. Агашлылар мылтыкларын аьпме-аьзир этип, ясырынып турдылар. Арасы коьп кетпей, Алексейден 30-40 метр янында япыраклар йыбырдадылар. Тигилип караса, овчаркага усаган боьри тасаланып кашып бараятыр. Сол саьат солыплы анъшы атты. Боьри суьринип барып йыгылды. Алексейден узак болмаган анъшыдынъ да арты-артыннан аткан эситилди. Ол да бир боьриди йыгыпты. Эне суьйтип сегиз боьридинъ уьшевин согып, Черкессктинъ сувык алатлар шыгаратаган заводтынъ слесари Алексей Колесников эм йолдаслары аман-эсен уьйге кайттылар. Баалы йолдаслар, соьле сиз тынъладынъыз Юсуп Аюповтынъ «Боьриге анъшылав» деген хабарыннан бир уьзикти. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Магомет Керимовтынъ «Енъуьв» деген ятлавын. Шапты душпан йырткышларша элиме, авыр яра салып меним ериме, халкым оьзин корлатпага бермеди, ама енъуьв енъиллик пен келмеди. Енъуьв уьшин, яшав уьшин, эл уьшин баьтир халкым кызганмады бар куьшин, тызыктырып кувалады явларды, ыргатлыктан босатты коьп халкларды. Елпилдетип тынышлыктынъ байрагын, халкым яйды эркинликтинъ ярыгын, йигитликтинъ эм эрликтинъ уьлгиси сол шакларда болды бизде коьбиси. Енъуьв бизге енъиллик пен келмеди, неше йигит янды отта, оьлмеди. Йигитлерин халк мытпаяк оьмири, кабырларда шешекейлер тип-тири. Баалы йолдаслар, соны ман бизим буьгуьнги радио беруьвимиз сонъына келди. Яхшылык пан калынъыз.